full episode Ilocano Love Storya. Nadamag ko si Mangpad ka. Iso asin na rong karang ka, Maribel. May iliwak launahin kang ka. Kunak na nalipatan ako, Julio. Sikatin ang lipat kanya. Diyan ka mo. Mariribukan ako niya talaga tiriknak ka. Pakawanan ako, ma. Amo matira pa ako. Saan ako maamababalaw no apay ng ambisyo sa akin? Maribel. Sana pa nagbaligi tira pa ako. Kalpasan di makabulan, agsubliak matlaang iti Hong Kong. Barang matungpalan tira pa ako ang makapan iti Canada. Naging kagayam ita. Adayo pa ila ang tirik ng kanya. Gapoy tarapa mo. Ulitak, saan ako mababalawin? Ngam na saan ka ang lapdan? Nawaya ka ang magbabalaw kanya. Kunak matidikan kan, sakbay nagaprodak. Anawaya ka magsapol iti sa bali. Talaga kadiyasan na kon ngayon eden. Linipat na kon, gapo iti arapa mo. Mabitlaan, ada mo awag iti cellphone ko. Hello? Kamusta kan, Maribel? Nadamag ko si Mangpad kan. Plano ka talaga ti sumarungkarkan ka, Samantha. Si Katiromba nga kumustaag. Apay, masakit ka? Agakapsat na timak mo. Kayat kong timatay. Oh, Samantha. Apay kas na tibagbagam. Pangaasim kayam. Saan ka kumapanunot iti kasta? Di mo dang rantabagim. Orayan na ka? Sige, orayan ka. Talaga ang kasapulan ka. Lading ito, Julio. Ada na pati ka papanak. Papa, agi amanak ta sinong batang ti awak ko. Pasol mo tinapasamak ka. No saan kumaanat ang kanti olom na ipaay ti amin ka. Itilaksid ang may sakala ang ngampon. Saan kayo ang mababalaw? Aklo nag-abasol ko ti amin. Sa ita, agbabawi ka batlaang. Kalpasan ang binaybayan na ka dahi alalaki. Dahi alalaki no apay asinokirnak. Pagkawanan ko, ma. Imbaga kung itikan ka. Ano pilyam dahi alalaki, laksidan kan. Kat awanton ti ipaay ko agundaway kan ka. Siguro, Papa, noon yaman ti pagtungpalan ti biyag ko. Makaamulangan ni Apo Diyos kanya. Amok na niya ti kahit asawan ti. Anang mingming mo kanya, Mari. Sana ay ayon. Anyakat nga minan tinapaspasama kitipyak mo. Nagdakalan ti Marsan. Nalusyaw ka. Apay asan ka magpa-doktor. Inutak tinabati ang kwartak, Maribel. Noon yaman ti pagtungpalan ti biyag ko. Nasa isaya at paikit din ang matayag. Saan ka kumangagsao iti kasta? Awan ba ni Brian? Kalpasan niya iso ti pinili. Insukat na ti sabali a babae. Naskan ka nung ikasar na ni Neresa. Na nasikugan na. Noong muna na kumanoan niya ti pagdandanaga. Kasanon, nung nabatsyanak ni Brian. Saan apa nang babalaw dahil ka ngam? Saan ko maarong bangangin paay mo ti amin mo kan kwa na? Gaputay ayatag laon ni Brian. Nagdina kami kasagasawa. Nasurok pa ila adwa alawas manipod pinanawan na. Ay, kat madalaga na. Anya na magpakita kay ti doktor? Maribel, mabuti nga ka. Adandan tuwa sa anak at alyaw ni Papa no aga nakakabalasang. Lingipad na ko ni Maribel. Gapo ka di, tanak ko rapay kla. Namatungpal ti arapap na ang makapanigi Canada. Ad-addan to na saan na kay maikarking kwa na. Agaya taklo na king kwa na.
na. Gamapay. No apay ngamin. Saan ko akabaalan alipatan. Nabayag ka kadi nagururay kanyak. Anya ti masapul mo, si ka babae. Dayjay kadi asamanta ti kaadam. Sir Bartolome, amo kakagura da kiti dayto nga bagak. Ang masaksakit ni Samantha, nakutong ka na no siya. Awanan ti bibiyang ko iti dayjay a babae. Linaksid kon. Ha! Ampun laeng. Nagulupit mata ni Sir Bartolome. Dahil ta kadilaang ti ibagam kanyak. Mabalin mo ti pumanaw. Sana nga ro na nagbayag. Impakaamok la kada kayo ti kasasaan ni Samantha. Apay, mas daw ka nakamulangling kanya karutan. Kadwan na kidi nga ginam. Julio, sika ka di atalaga da ito'y? Sika pa yan ti agawis kanyak nga ginom, din to tagkad-kad kan at da pangawisak yan ka. Amo, ka manipod na kabrod ni Marvel. Malmalday kan. Si Mangpueta ni Marvel. Katanya. Pinasyar mo lakit di adago sa niya. Amo ka mailiw ka kan kwa na. Basta awak man kan ka. No apay adi mo pala ibaw ing tirik namin ti sa balya, babae. Ay tak ni Marvel. Ngam talaga, asaan na ka maikariking kwa na. Uray man nalon ka laing ngambak nang ka. Mano kumangay ti apapitam kadag iti plantasyon mo iti mangga. Nagado pa yung tinagatan mo at daga sa ilakong batlaing. Inton adan ni Canada ni Marvel. At adan to na sana ka maikariking kwa na. Tukas tangarod kumita ka laangin iti sa bali, Julio. Panawan at talagang alipatam da dya babae. Mano atawan na nakabrot ni Marvel. Saan ko lata nalipatan. Inton saan mo ang makikita. Malipatam to. Isardin mo ti aginom. Saan nga arak ti makasulbar iti problema? Siya ti mangibagbaga iti dayta, idikin ka. Amo pare, pagliliwaan lang ti arak. Saan apangikat iti problema? Kat inton mausawan ka, malagip mo manan. Ano ti kwartam? Baknang kan. Makasapol kan to iti babae maikari iti panagayat mo. Kasanon da ito yan. Napasama kang ti pagbutbut nga. Saan mo kumapanunutan adang nagibagim, Samantha? Biyagan ti sikog mo. Dara kan rasak mo reta. Anak mo. Nagayatan kan nagragsakam ti panakainaw na. Ngam namamuan da ito ni Papa. At adaman na nakadurman na. Awan ti mapalin. Sursuruan ti biyagang nanaysa. Tumakdal ka ti bukod mo saka. Walaw-lawag kan tumatlang ti panunot na. Aglalo na maipas ngay monton, ti agbalin nga apo ko na kan ka. Diyak kayo ti may babain. Ad-adan to nga umsyon dakdag iti gagayem ko. Tagsikuga ka balasa. Saan ko maatila pang panunutan? Di mo panunutan ti sa pali akaw, Samantha. Bukod mo abiyag ta. Ti masakbayan nyo iti agbalin nga anak mo ti panunutan. Anya ti mo na makasarak kan to iti lalaki nga agayatan ka. Awan ti maag ang mga ay kanya. No, dantuman sa bali ang lalaki ang mga kanya. Ti bagik lang, ti kayat na. Papa, da kayo kayan. Diyak naman asarong karandak. Sumar kayo. Pudno gayang tinaistorya ni Maribel kanyak. Adun timbrasang. Ken nalusyaw ka. Nagpa-doktor ka din. Ay, sana naman mo ni Papa masikuga. Ape asaan ka makasungpat? Uwan, Papa. Nakapsot ka no ti resistensya ti bagi. En resitaan nak iti agas kan vitamin at tumarag. Mabit lang. Diyak kayat ang makonsensya at nudakas ti pagtulpad.
katanin papati. Attache case. Nagado na kwarta. 50,000 dayta. Papa. Agyaman naklaunay. Ibagam kin ni Maribel, ano adda masapol mo, awagan na klaan. Yak mabalintag ba yan? Adda na pati kapapanak. Papa. Kapno saan mo a problema ti pagbayad mo iti kasero. Umakar ka iti may sa unit ti apartment, apapaupaak. Agyaman naklaunay, Papa. Basta. Saan na maglaalin aksin ni Papa? Ay nga, kasanon namamuan nanto ang masikuka. Jak kayat ko mga ibagakan ka dayto eh. Amangan no dada masayar tirik nang. Anya ka di dayta? May panggap ko ni Marvel. Amo, nakita ka na pa iti may isang apartment. Kat nakalugan iti may sa kotse. Saan nga nga adal sa bali ang nobyo na? Anya? Asla sana ka mamati ti dayta. Ang mga nagbidot ka lang. Sa napaya kahit yung asawa. Tadapay sa baling harapap na. Anya nga ron ti kadana iti dayjeng apartment? Ha, saan nga taan nakanobyo iti baknan? Ket iso ti mang tulong kan kuan ang mapan iti Canada. Oh, ang mga nag-asawa da pa yan ha, pare. Lapit ka sa dama dayta kayan. Kaya't naasawan na siyang natlaan kan ka ni papang mo. Saan nakaalinaksid ni anak? Nagpintas na ito yung makarama apartment. Kan inik ka nakapagkayang di kwartan. Adapay na pa nagduadwa, Maribel. Apay saan nakapagsublian, ije balay? Saan ka man nagpanunot iti sa bani? Barang mapakawan na kan tumatlaang. Saan ka amawanan iti namnama? Mabuti nga. Ang mga nung anya ti aramida ni Papa. Namamuan na nga agdadagsa. Adda ako ni kisang tirida at napintas ng apartment. Ang nakakita ni Roldan kini Maribel. Addan ti panagtipayo. Napudno ti atap ti gahim ko. Kat awan mabaling ko. Nusa namang lipat ang kingkwana. Awati ko na sana ka maikari para kingkwana. Dijay. Nilukat ti Rida ko. Napintas sa babae di katwana. Napudaw. Adeta, nakita na ko ni Maribel. Uri lang nagsarmadang. Oh, Tinto akit kita anak ni napintas sa babae. ano tayo nakamitan dito, Julio? Maribel. Sino dahi ti ang lalaki? Nobyong ka di, Maribel? Ha? Ano iso ka di ti na istoryan kanya? Samantha. Iso ni Julio. Julio? Ni Samantha. Sinarong karat ti gayam ko dito yung apartment na pag nanaedan na. Kukuamat lang ni Papangla. No kasta, nagbiddo ta kiti panang ipapa. Gayam nagayam ti agna di ti apartment na nakakita akin ko na. No kasta, adda pa lang namnamam kini Maribel. Dandan nagsublin ni Jabrod. Roldan. De talangag peso. Namanya nga tano dahi di agayam na ti armam laan yan. Ad-adamanan na sana kamay karaki ni Samantha. Tapimpintas nga amang ngum ni Maribel. Baknang. Naiturid nak alinipat. Tanakurapay akla. Ambisyosa ti sigud ang nobyam. Baknang kama ti magpanunot ka. Anya ti kahit mo asawin. Dandanin agsubli ni Maribel di abroad. Makasiningag ka kini Samantha. Di mo amuno anya tigasat ako nada. Malagip ko gaya mo. Ni Julio ti bagbagam idi anobyong kanya. Sakbayan nag-abroad ka. Anya ti nagsinaan nyo? Kat nasingpat mat. Saan ko nga ibain kan ka? Naitakat gapu iti kinaambisyosak. Nakurapay kami laang.
iso ang nagabroda. Maawatan ka. Kasi mat. Kayo manggi ni Julio. Ngam gwapo. Makasarak to iti sa bali a babae nga ayatan na. Tanabayagan nga yung bagakankwa na nga ibaw ingnalangan ti matang na iti sa bali. Ngam ay ayatin na kan sa pailaan. Ano ti kada na iti sango ti apartment? Diya ka mo? Saan ka pa nakasarita ni Julio? Ngam awan ko matirumbang nga pagsaritaan ni. Nasurok lang nga na do alawas ag subli ako na gi-upload, Julio. Ngam, agpamanila ako ni Inton na minsan na rabi. Talaga asan tantong nagkita. Ulita, ibaw ingmon iti sa bali ti imatang mo. Aywan kayam. Apay nga da kay ti sango ti apartment ni Samantha. Pakawanan ako ma. Ah? Apay nga pakawan ka? Pampanonotom ka di, alalaki ti ranranta at iti dayjay nga apartment? Jacqueline, pagarup adakas ti pampanonotom, may papan kanya. Sanak ang mababalaw, no agi mo nak. Akwak, nagbidotak. Pakawanan ako ma. Si kalaan ti inayat ko, Julio. Ngam, isakripisok dahi ta panagayat, kat ladingitak. Kasapulan nga ibawing mo na iti sa bali ti imatang mo. Saan na ko nanamnamaan pa? Manong Julio, tinaudi ay ni Maribel dito balay, kat idi sakbay ang nagpamanila. Masansana may istorya na ka, tigayam ko, may panggap kada kayo. Ngam, idi lang ang nakita ka. Sikat ipangibaga kiti dayto eh. Tadyak kahit ang makagura ni Maribel kanya. Ni Rolda nagayim ko tinakakita kan Maribel ngayon may dito eh. Kat sa bali ti atap na. Kat, nagselos ka matan, taing pagarup mo ang lalaki, tiran-rantaan na dito eh. Sana ka mamati. Iti atap ti gayim ko. Mabit lang. Awawagan nak ni Papa. Apay nga tangag tiba-tibayo. Hello? Awanan ka itibain. Pudno ka di tinawag. Agtatagsan ka. Pakawanan da ko mapapot. Apay asaan mo ngayon pudno kanyak anasikugan na katilalaki anang lilaw kan ka? Wendo, siya kinalilaw mo. Nakasanak kan ka. Inikan kay ti sa bali ang dawa sa kaste ni Aramidam. Pakawanan da ko mapapa. Nagbutangag anang ipudno kada kayo. Samantha. Oh, asino dyan ang nagkuha nagsao? At ka din ni Brian nita. Umayag nita. Patayag tayo ka lalaki. Ay, saan ani Brian da iti Papa? Tinubyo ni Maribel agayam ko. Kat, anya ti kaatan na nita. Lading ita, Julio. Ala, pumarokan. Baliwang tulangan, tagpa siya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mariribo ka na kay. Awan tinawa hatak di nagsaritaan sa Samantha kanti amana. Kasta ko na isangit na. Nakakaasi tilangan na. Pinilit na ka pumanawan. Kaslad na kabuting na. Kahit ko kumangandi ngayon. Yung kaputan nabit kami pengagam amo. Nagpainak at ipimanaw. Mapayakas di mariklik na kayo. Oh, ayan na dyan lalaki anang nagkuha nagsao. Bayat ti panagsarsarita pa. Pimanawon, Papa. Diyak kayat, mairamraman. Kababain. Saan ani Brian day jay? Ni Manong Julio, anobya ni Maribel. Kat, anya ti kaadaan na dito eh. Si Marong Karlaang. Inalinaw nak. Apay asa mo ipudno nga agdaragsan ka. Talagang awanan kay tibain. Papa, pakawanan da. Nagbutang. Gapo iti panangalilaw mo kanyak. Awan maalamon a suporta kanyak. Magibabain ka.
Ikan kay tigundaway nga agsabon iti sa bali pagdadam. Laksiden kan kat saan kanton Apolos at Alyawan. Apay. Anyat na pasamak. Naibaglakit tinta sa anak-anak bayag ini Manila. At kaya madya na pasamak kan ka? Diyak amo, no asino tinakaamuan ni Papa. Magdadagsina. Kasta una ya pungtot na. Kat impangtana kanya ang mamimpinsana na laksiden na. Naukot mo unay ni papang mo. Saan huwat anagayatan, di pa nagsikop. Di kahit ko sa hun. Kasapulam di pa narabay na itidayda kasasaad mo. Nairanapay nga imay dito ni Julio. Ha? Imay ni Julio dito eh? Apay, anyat rinantana. Diyak amo. Kaya't nala siguro ti makisiningan. Nasingpat ti sigod anobyom. Ang kasyay mati na pasama. Kababay. Patuloy kaya man di man nagsublim ni Jahong ko. San tanto man ang nagkita. Awan ti rumbang apaglitingita, Julio. Kaputo talaga asanta nagsinubyan. Maribel, Natingitak. Diyak kanda ti mang pasakit kan ka. Ngam awatan ko mati kinaput no. Ada kayong naibaga kanyak ni Samantha. Pinasyar mo ka no? kahit ko lang di makisinangad king kuana. Gapotag gayam kayo. Nakakaasi da dya gayam ko. Naibagak matkan ka alinaksid ti amana. Gapot na pinili na tinobyo na. Ngam binaybayan na matlaang. Nairan na nga imawag ti papana. Idi adak idi ay. Nagpagpakasya pumanaw ako tapno sa anak amay ramraman. Nasyanak kan ka tanaliday ka. Agsublin ni Maribel di Hong Kong. Ket saan mo to na makita pa eh. Uy, Julio, saan ka man nagbali na mahaag? Ibawing mulaan ti imatang mo kin Samantha. Talaga nga namnama ko nagsinoblan kami kini Maribel. Inaramid ko amin na nakabalak. Saan ako nang ayatan? At masapol nga klo nagtikinapod na. Rumbang laking. Saan na may mesa ti babae, Pards? Napimpintas pa ni Samantha. Nakaputputaw. Silang ti marikrik na king kuhana. Gapit ka sa saan na. Linaksid ti amana. Naglanggong mat ngaminan tinobyo na. Anya pa lang ti sapulan na kini Samantha. Bueno, gapot ang linaksid ti amana. Iso abinaybayan nan. Wan gaya, masalungsod ko man. Kaya't mo kadilat ka ni Samantha. Uray saan asikat ti umuna alalaki iti biyag na? Saan ko amasong batan dito sa lutsod mo? Masyanak lang kang kuana. Awan mariknak ngayat kang kuana. Kumita ka nga ron iti sa bali. Wan gayam, mabayinak lang ko bumulod iti partakin ka. Ngam si kalaan ti amok ang asid gan Pards. Dala namin napatag kapag kasapulak. Sana narigat pagsaritan dito? Mano ti masapol mo? Uray 5,000 lang. Payadak ko matladagos inton makiremedyo ak. Hey, nagrigat mat kami ng tibiyag. Dahil tatisan ko pala nakapanunutan nga agasawa na. Itay-pay na nagre-ring sa cellphone ko. Mabut-butan ako na makisarita kini Papa. Sa anak pa'y anak kasarap ito. Kumakarak. Kanya nga tatibaga ni Pagkanya. Pilitan na nga taa pumanaw. Hello? Apay ang nagbayag ka sa mong bat. Anya ti araramidam. Nakatugawak dito iso pa. Mabuti nga ka makisarita kada kayo. Kasyanda ko mapapa. Pagpagapuyo iti ka sa saad ko. Papa, masikuga. Pasal mo matlaeng. Idulbutan na. Mabuti nga nga mga nod ada kagura na numamuan nyo ang masikugag. Saan ko nagayatan ti amin? Pasal mo ti amin.
Nasukir ka sa anak nga impangag. Anya ita tinagtungpalan ti biyag mo. Saan mo pinanunot ang may sakalaang nga ampon? San ka din nga agmaw-maw tirik na yun? Adon ti impaay ko agun daway kan ka sa mata. Katno pakawanan ka manan. Amangan no nakarkaron ton ti aramidam. Makaambukan iti biyag mo. Papa! Maasyan kayo kumakanyak, Papa. Saan ako ng pangag ni Papa? Inipdap na ti cellphone na. Naulpit kayo. Matayang lakuman. Taknog patinggan, di pa nagsagsaga ba? Kabayatan nga awan pa'y ti masara ka mapangnadam. Dito ka pa'y lahang balay. Agyaman ak launay, Maribel. Naimbag ka launay agayim. Okay, saan ka nagsangit? Saan nga ta kababain ka dagiti dadakal mo? Nang runa ta ag-flight kan inton lawas na. Nakasarita kung anay bagdag iti dadakkel ko. Maawatan da ka. Maasyan da iti kasasaat mo. Kat babalawan dala unay ni papang mo. May sakla ang ampon, Maribel. Basol ko. Tanasukira. Nasakit lang tinakam ko. Tasaan na nga impangag. Di pa nagpakpakaasik. Impagpagapuna ko maamasiko ka. No kaano nga min nga insukat na kun iti sabali a babae ni Brian. Iso pa'y tipan nakaduktal ko. Magdadagsunak gaya. Nagsangga sa taklaunay. Ipasngay mo ti sikog mo. Biyagam, badakkel lang. Diyak amun no anya ti pagtungpalan ti biyag ko. Kasla, saan ako nagbayad? Saan mo kumagam din nadangran ti anak mo? Di ba, Kim? Nadagsan na ba sulit ti Diyos deta? Ipasngay mo, padakkelam, tadaytan to ti agbalin as sarikot-ikot mo. Panubuklaan amin dagita, Samantha. Da ka man lagam ni titirsi na gininom Roldan. Napanagibalayo iti bigat tayo bang ka kumatumulong nga agbura si Kimangga. Okay. Pasensya ka lang ko man, Julio. Imbagam ko maidikal man ah. San nga mina nagtuloy ti may sa akin na sarita? Oh, uminom ta. Ngam na, pasitong tinabati. Nagyaman naklangan. Diyak ti mabartek no ado ti trabaho. Ay, hanggang mo, Julio, ada ibagakan ka. Adda nakita ka na pintas abalasang a kinakuyog ni Maribel ang nagawid. Kat ni samantalakit ti dayay. Anya? Oh, no, saan mo akurso na ti saklaman ti mga aram kinukuha na. Saan nabalin na saan asak ti umuna alalaki iti biyag na. Kapan panaw lang ni Maribel, Julio? No, nasapsapa ka lang kung maadimtang. Di nadanon mo kuman. Siyak pa lang ti kasarsaritan, barang saan nga agbayad ti gayam ko. Samantha. Pasensya ka lang kuman tinapasanak idi. Mabainak launay kan ka. Saan mo napanunutan dayta? Kababain lang kuman amamuam. Pinaksid ako ni Papa. Naimbag ta kinayat ni Maribel nga agnagadak di ti balayda. Ay, kasi kaman. Pangasin. Saan nakakasyan? Aman no agsangit ang manan. Ti kasapulag. Daytay tao ang nakasagana. Amang ipatid kanya. Napintas at talaga dito ayan ti kamangganan niya. Uy, ano tikit kita? Ah. Ay. Uy, may kulkulin ka. Di mo ibagaan ni Maribel ti pampanunutan. Basta nga rod. Oh. Nalabit. Ada ni Jabrod. Saan mo lata malipatan na niya? Pudnon sa tay ko nada, saan namatay ti umuna nga ayat? Inawat ko nasan kami kagkagasat ni Maribel. Diyak la malikili ka na lagipan. Ne, kasla baliktad sa.
Kaadwan na iti babae tinapod no iti pateng-pateng. Gapot at daarapat ni Maribel. Ajak kabailan nga ipaay. Balagi po gayam, adda ka di pa lang ni Samantha iji balay da Maribel? Hindi ka nung agnan. Naulpik namin ti amana. Ngamusan na kahit ni Samantha akasyak. Di kasapulan na ka no. Kit ti mangipatig kang kuana. Wow! Ay, baganakan ka dayta. Ay, sus! Parparipiripan na kapads. Ang mga nukursunada na ka. Nagsardamit lang ang nagring ti cellphone ko. Agsangit ak lang, nusong batak ti awag dagiti gagayam ko. Ni Maribel lang ti makamu agdadagsanak. Ngam, enton makapas ngayak. Ad-addan ton ti panang lais da kanyak. Diyak kaya ti may babain. Iso anas kan ang makaaramidak iti pamuspusan. Gusto ni Maribel. Saan arumbang ang maawananak iti namnam. Nakadaldalos dito'y pagkasiraan ni Samantha. Awan ni Samantha iti kwarto. Awan na bati apagan anay na. Sa dino nga ta tinapanan na. Maasyanak ko na. Ngam saan? Saan ang mabalin? Naskan apat ang kanagtinakam ko. Ni Maribel ti mga awag kanyak. Anya nga tati ibagana. Hello. Hello, sir. Itanan na nalagip ko tinangawag kada kayo. Nakasubli ako dito Hong Kong. Anya? No may panggap kini Samantha, aday tinatalga na kasasaan. Aday di balay mi, iji pilaan nga diyan. Basol matlaang ni Samantha ti mapaspasama kanyak. No saan ko maasokir, inulbud nakpay. No ay pagana ang masiko, maawatan niyo nga ta, ti kasasaan na. Anya ti kaya tasawan dagitang imbagbagam kanyak. Sidsidiran wano kon konsensyaan nak. Awan patag ni Samantha kada kayo, kaputa may sala nga pun. Yung sana may sadyang daw, sir. Saan ko bay-bay ang kikayam ko? Katsabay ko ma, na makasalak kayo di putputno nga agayan kan ko na. Sapay ko nga. Tapno saan ka akanay na malmalday? Napanunot ko nga awisin kang pasyari ti igit ti baybay. Agyaman naklaunay, Julio. Talagaan, nalidayak. Daksang gasatag. San ka nang agliday? Lipatin pa ilang ti problema. Wen, kahit ko ang malipatan ti problema, adda ka din na itugot mo nga arak. Ah? Aginom kay ti arak, gidin ta. Agdadagsan ka. San ka di ako na makayat mo ang malipatak ti problema? Uri, apagbitlaan. Ngam... San ka amawatan? Pangasim, uri itanaan. Adda ni Maribel ija Hong Kong kat awan ti manginundingay kanyak. Iso nga rod, nga inawis ka ngagpasyar. Dito'y igid ti baybay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masakit di holok. Malakip ko na. Ipasubo ak nakisangok kini Samantha anaginom. Nih. Anya di kita sunday to eh. At tayo ti apay ko ni Samantha. Samantha. Agyaman na, Julio. Amo ka na.
Nung sa narumpang ang mapasama ka na daytoy. Awan ti rumbang apanunutam. Jak pagbabaw yan, tinapasama ka data. Agay mo na kiti panang paragsak mo kanya. Kat sabay ko ma, tanaragsak ka man. Awan ti responsibilidad mo kanya. Ngam, Agpadata, anak kainan. Jak kayat ti agbalin akong trabida kini Maribel agayam ko. Nakasaysayat kanya. Apmo nga isupay lang, tipatpat gan. pangasim. Saan to na pagsarita ni Mabel? Awanan namnamang agsinublan kami pa. Ngam ay tampay lang, saan ka di? Wan, nga masapol asosoro lipatan. Gaputa, sa nakmatlaang ay ayatan. Sana ka mamati iti bagbagan. Nasulisog ka lang kanya. Gaputa, napintasak. Mala, bumangon ako. Mapan ako nagdiyos. Kan ulit manan. Awan ti responsibilidad mo kanya. Saan aga puta da napasama ka data. Di na kahit asawan, nga ikasarnak mo tani. Una yan ang nagsapa na ito yung panaginom mo, Julio. Nabayagan, adi ka naginom iti arak. Nabarte ka kiti Rabi. Nasakit ti olok, namigatan. Bungarak lang, barang nalaklak ka ama usawanak. Nabartag ka, di rabe. Ada ka di pa ilang problema. Walak man no, linipat mo ni Maribel. Sana ni Maribel di parikot ko. Inawis ko ngagpasyar kami iti baybay. Takait ko aliw-liwaan. Ngam, naginom kami. Kahit, amumon, ada napasakak. Ha? Kablaawan ka, Julio. Iti dayjay akin napintas ken kinapu daw ni Samantha. Papanan lang amin, asaan ka masulisog. Ngam san na akayat di pa ikasar kanyak. Taapay ka no? Awan kanot ti responsibilidad ko iti napasama kada kami. Day talaan, timpagana kanya. Oo, apay nagsangsangit ka Samantha. Ada ka di problema? Maribel, pakawanan ako ma. Nakasaysayat ka gayam. Kasto tinarami ko. Apay, saan ka maawatan? Anya ti basol mo kanyak? Ada napasama kada kami kini Julio. Ha? Inawis nang agpasyal kami iti baybay. Hindi nakainom kami. Nastulisog kami ato. Samantha, Imbaga kini Julio. Asan na kay kasal? Gabuta ada napasama kada kami. ngam no kayo't nakangay kasar, nalabid na kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Maragsakan nakparakan ka. Nga masapol may podnom ka ni Julio, ti kasasaad mo. Mabuti na. Paumpay makabulan nga agdadagsanag. Saan pa yung madlaw ti tiyan ko? Uwan, nasingpot ni Julio. Amok nga agbalin to anasayat nga asawa. Ngam, makonsensya ak. Naipod no, ken ko ano ti kasasaad ko. Ama no, sana may kasal. Tiyak kaya't ama sakitan. Marilibukan at noon niya tirumpong nga ramidag. Agmay may sa diti balay da Maribel. Napan iti taltalon dagiti dadakkel kan kakabsat na. Makonsensya kiti napasama ka dada. Manugot ka kuman, ngay kasar ka. Julio, ikasarnak gaputada na pasama ka data? Ikasarnak oray sa anak ngay ayatan? Amo ka masursuro kanto ngayatan.
Pangasim. Siya ako nagpapakasi. Diyak kahit may babaeng kalaunay. Among asan asikati mo na alalaki tibiyag ko. Amok. Sana dahi tati makalapod kanya. No, agbalintan tumat ang naraksak. Agyaman naklaon na Julio. Ay nga, mabalin mo pa itagbabawi. Panunutong anaimbag. Narumbong nga ikasarnak. Impakpakasik iti katulong. Apastrakan na kami. Pakawanan da ko ma. No jak kinid daw ti pamalubos yun. Asumrakak dito balay. Anya pa'y laang ti kaadam Samantha. Linaksid kan nga anak. Ket awan ton tited ko king kaaguntaway. Naimbaga rabiyo, sir. Ha! Asino ka mo't alalaki? Siyak ni Julio. Kain ayat ko ni Samantha. Anya ti ko lang. Kaayan-ayat mo da ito'y ababae. Amom ka di ti ibagpakam. Saan ka nagsangit, Samantha? Siya kimakisarita, kinipapang mo. Namamog ni Samantha. Tagayim na tisigod, akay na ko. Isungawan palimod kanya, may panggap king kuana. Sigud kayam akaayan-ayat mo ni Maribel. Sa kalpasan na. Ha! Amangan kun tawayam laang ni Samantha. Gapo iti kasasaan. Nasulisog ka iti kinapintas na. Astunan, Papa. Masaksak tanak laon na yan. No pagang angawan, wino nasulisog aklaan king kuana. Awan kami kumaditi balayo. Tapno kiddawan mi ti pamalubos yung nagkasal kami. Papa, oray linaksigda ko nga anak. Nakalpay lang ti respetong kada kayo. Kaputada kayo tinariingak nga ama. Tapno diyo ko laan anaulpitan unay. Gaputa adda mga langon king ka, Samantha. Ay, ipabawig ti bagak idiking ka. Asaan kan ngay kan iti kuntawan. Ang yaman naklaw na yun, Papa. Nakalukat man ang tiruwagan para king ka, Samantha. Ngam adday bagak king ka lalaki. Siguraduam anaragsak ni Samantha iti din. Amumo no anya ti mapasamak no agsagapa iti din. Ang moment nga tantiga po na no apay niya nawagan ka, Julio. Nasingad agayam ko ni Samantha. Katawan may limad na kanyak. Maragsakan na. Tandamag gaya mga langon ni Tidayo na. Daragsakan ni Samantha. Inawat man ang diamana. Kapoy di pa nang ikasal ko king kuana, Maribel. Amok no kasamot kinasingpat mo, Julio. Ngawit ilaksit di pa nakamum iti kinatawag. Linaksit na. Insin na. Kaputa na patagdara pa. Pangasim, saan nakababalawan? Saan ka ngay nawagan tapno si Diren na, Julio? Ni Samantha tiga po na no apay ngay nawagan ka. Ati makunak, sapay kumata naragsak iti denam. Kastamat di kinid daw di ama na kanya. Amom na niya't napasamak kini Samantha? Kat sapay kuma. Ta iti panangikasal mo kan kuana, kat saan nga agsagaba. Sapay kumata saan kalaan na sulisog iti kinapindas na. Gapot na masaktanak mo, no agsagaba ti gayem ko iti denam. Ne, gimatang kagamit iti baro kan napinta sa lugan mo. Para iti kasarta. Uray may saklang naman nalon. Kabalak ti gumatang iti nang inalokan. Gapo ta nagagat ka? Sinayang na ka ni Maribel. Santa na pagsaritaan di kayo mo. Nalabit adatati na ikariti tungkol may isa. Gayam. Kalpasan ang maka-apply ta iti civil registrar iti lisensya ti kasarta. Bapantag parko iti trahe di bonan. Agyaman naklaunay. Kidawag asaan kumaan nagarbo ti kasarta. San anas kan nga gastos ta iti dakal. Mapili ko malaang dagiti awisan ta adumar ay iti kasarta. Ado ti kakabagyak. No asino dagiti kahit kung awisan agagayam. Masapol nga awisak kita.
Kitaam lang agpay sa tigas at Julio. Napukaw mo man ni Maribel, napinpintas mat ni Samantha nga asawam to. Kaslasanak pa lang ang mamati. Oray sa nasyak mo na lalaki tibiyag na. Saan na dahi ta? Tiga po na. Tapno, sana matuloy ti plano mi. Ingam, numamuan lagi ti tao dahi ta. Akin na tao ni Samantha. Saan nga ta nga umsindakan tula? Saan ang napategnon niya ti saon ti sa balyata? Biyag ko da ito'y katawan bibiyang da. Biyag mi ni Samantha. Ti amana ti pampanunotak. Nagbaknang. Nagdakkel ti balay da. Iti dahi ta akin nagagat mo. Kabaalam ti agbalay iti dakkel ken napintas, Julio. Samantha, amo ka din ni Julio nga agdadagsan. Papa, Apay asaan ka ang makasao? Papa, nasingpat ni Julio. Amok nga agbalintuan na imbag nga asawa. Makaambo ka. Ngamno pagsagabaan na kanto ni Julio. Aglalo no dagran na ka. Sabalin asaritaan na ita. Agyaman na klaunay ka. Di panang ikasar mo kanya. Ti karagsakan apasamak iti biyag ko. Aging gaitakat saan pa'y anagmaw mo ti kinaragsak ko. Kasla ara pa pagpailaang ti seremonya iti kasarta. Ikarik santo ngagpatingga ti kinaragsak ta. Talaga ka di apat ganak? Apa ya salut-sudin pala dayta? Saan ka kumaan ngayong kasal? No saan ka nasursuron ngayatin? Nagbiit lagi ti pasama kanya. Malagip ko di impagarup ti gayam mo. Kat ada kabbalay ni Maribel. Nagselos kay di. Ha? Pilya ka gayan? Malagit mo pala dayta. Kaya nakapil lang ang sutilan. Sana palimod kanya. No kasano ti panangipatag mo iti gayam ko. Oray adan iti abroad. Saan mo ang malipatan day jay? Santa ko man napagsaritaan dayta. Datahan ti agasawa. Arami na kami nakabaalak. Tapno maparagsak kamat. Ay uwan gayam. Damdamagan ni Papa. No kayat mo nga agnaed ta ija balay. Si kahano niya di ko na. Kinapuno na. Malagip mo daye nagpasyarta ije farm. Planok timang patakder di dakkel balay. Saan mo ko maapanunutan nga artapan ni Papa, Julio? Oray basit iti balay? Nagmayat apagyanan. Ta naglamis iti aglawlaw. Sinarangkarak ni Papa diti balay. Ngam, awan pa'y mat. Inawagak ni Julio itay nga umay naktusukunan. Ngam, dito'y kami amang rabii. Numabalin ka, kaya't ni Papa dito'y kami kumangagnaad. Maragsakan nagparagan ka, Samantha. Napakawan na kamatlaan ni papang mo. No saan na kumain ka sa ni Julio? Ay, Jack Lamon. Kumusta kayo gayam ka ni Julio? Naragsakti pa nagdan namin agasawa. Nadungo ni Julio. Iso ama ko na, nagasatak. Talaga? Kasla adda kaya't madamagan kanya. Bueno, makapabawi ka kadimot lang? Sinayang mo ni Julio. Aywan gayam. Adda gayam mo ni Papa. Inton maminsan man ang agsarita ta. Ay, nabannog kami laona kini Roldan Samantha. Nakadayo kami. Nagbiro kiti laklako da abaka. Nagasat kalaunay kini Julio, Samantha. Ado ti amuna pangwartaan. Talaga nagagati asawa, Roldan. Ken, nagasat mo ti gayem ko, ta nakaasawa iti nakapinpintas. Samantha, iyalan na kami man iti mabalin mi apulutan. Taginom kami man. Sige, mabit lang. Julio, adda madlaw ko iti asawam. Agdadagsan sama.
asutilin ni Samantha. Iti daydi pa nagsarita mi. Ngam talaga anak po kawan ti panagayat ko kini Julio. Kanawan pa'y magpanggap ko ang makinobyo. Naragsakak para kiti Samantha. Kat nadlaw ka naragsakmat ti kayam ko. Ngam ti saan ko ana sa lutsod. No amungatan ni Julio. Nga agdadagsin ni Samantha. Sakbay anak kasarda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayat ti panangan mo itinaalsam amangga, Samantha. Nagimas. Enikak pa iti nagado asili. Ha? Ramanam. Maragsakan na kamang buy-buyaking ka. Bayam tagpuro sakto pa'y kadagiti nalo umabunga ti papaya, ija farm. Daytay ko madarangidangan. Kan adamay sa pakapangpanganak. Daytay inartam. Anya? Adaman damagak. Aginaw ka di. Ha? Kuha. Apay ngindlimad mo kanya. Naragsakak. Noadan bunga ti patimpatigda. Kasamuritan. Dayto yun ti pagbutbut nga. Apay ati kamatan makasawa. Magagaranak, magdadagsan ka. Ngam. Anya ti mapaspasamak ka. Naglulosyaw ka. Pakawanan na ko ma. Nagulbudak ken ka. Nagbutang na. Anong maamo ang masikuga kon. Sakbay nga'y kasarnak. Ah. Akot. Hindi ko na. Masikog kang sana siyak ti ama. Tinimitam. Nabatsanak ni Brian. Tiawanan ba'y na lalaki? Linuko na. Sumat lagayam. Hindi pa'y lata mo. Ang maikutak na tlawkon. Asan asyak ti muna alalaki iti biyag ko. Kaya't masawan. Saan mapakawan? No impudnom kumakanyak idi. Mabalin ang nalaglagan ko mga awatag. Kagurgunan ako. Papanawan na. Pang-asim. Diyak kaya't ti may babain. Dati kinabutbutan ko ang mapasaman. Pan nakaibabain ko nga nakabalasang. Nakiasawaan. Ngam isinanak matlangayam. Nagsakit. Nagayatak man ang kalpasan at inalikodan nak ni Maribel. Ngam apay akastoy. Pakawanan na kuma. Why? Papanam, Julio. Agsubli ka kuma. Saan ako ngayon taltal. Basol ko, ti amin. Julio. Agsasaro nang di pa nang itanggap mo nga. Itaman pa yakastwi ka. Anya ka na di problema maya. Saan ka nga nagsaludsod? Dangkain na kuminom. Mas dawak ken ka. Nagpintas ti asawam. Nagado ti amo mapangwartaan. Sa ika agbarbartag ka. Amo ka saan nagtumod lang sardingan. Yung ibagakon. Masikog ni Samantha. Oo, saan ka di arumbang kumaamaragsakan ka? Wen! Rumbang kumamaragsakan nak! Ngam tinasakit. Saan na siya ti ama tisikog na? Anya? Inalilaw na klang. Nagdadagsan gaya mo sakbay anak kasar kami. Inkamat na lagan ti bagina. Ay, grabe kan ay umawag. Diyak la ko man sungbatan ti awag mo kata na banuga kiti trabaho kita ngaldaw. Sapay lang nga da sa nga ili da kiti amo kita eh. Oh, agsao ka na Samantha. Pasensya kan, iti panakasingakan ka. Ha?
Si kalaang ti mabalin ko ang kasarita. Malampalangan tayo pimanaw ni Julio. Kaltangan ti Rabi. Ngam saan pa yan nagamit. Ha? Apay, nagapa kayo? Nalabit saan ka nagbidto iti pampanunutan. Naduktala na ni Julio ang masikuga. Saan ka lang kumaababalawan? Ngam babalawan ka. Saan ayangin unay-unay ko kan kaidi? Nga, amangan no agbabawi ka, iti ka maudyanan? Agwag abasol ko. Diyak kaya ti maibabaing Maribel. No isinanak ni Julio. Nasaysaya at langan. Ngagpakamatayan. Apay nga minadi ka nagpampanunot. Sakpay kumangagkasal kayo, imbagam ti kinapudno. Anyang klasim a tao. Pangasim, di mo raminin na itangay bagam. Nadagsa na basol iti Diyos. Kan, di mo iramraman ta anak mo. At dakarbagan ng agbyag. Apa yang siriring ka ba lang? Makapadagas king ka, tagbuyat. Tamang ano niya di mapasamak dito si Kuma. Inururay ko ang makasangpot ka. Tapno makapagsalita ta. Amok aga po iti si Kugko nagbartag ka. Anyalangan ti panunutan dagiti tao na mamanda nagsikog ka. Asan asyak ti amana. Oh, no. Pangasim. Ita lang ang makita. No kasanong agpungtot ka. Naturog ka kumalangin. Tapno santan agsubang arab-rabi. Awagan nak ni Maribel. Anya nga tati bagana kanya. Manin po nag-asawa kami kan Samantha. San kami nagsarita pa eh. Hello. Agyaman na kasi ng batang tiawag ko, Julio. Amok na apay nginawakan nak. Nasigad kami nga gayam kini Samantha. Awan palimad itong galmay sa kada kami. Saan mo kumanga dadakagura ti asawang? Iti pa nagpulong na kanya. Nang runay ta, tayo nawakat ka. Saan mo kumapanunutan apan nakibiyang ti panangawag ko kan ka? Ammom amasikog. Sakbay ang nagkasar kami. Wan. Ngam, among mat nga da sa bali nga mo unang nga bisika nga may kasar mo ta. Pinating maanak ti kayam ko. Nga ibagana ko magkati amin, sakbay nga kasar kayo. Ngam, nagbutan ka no. Mawanan ko mati kasasahan niya. Di na kaya't ni may babae. Ngam, nagulbunbot ka ron. Kasla liniputan na ka. Oh, Ngam, ala, daka kayo dayta, sarita kayo. Nasgan nga kinaawatan kayo, taagasawa kayo. mawatan na kuma. Nalaglagan ko mapay nga awatik no na amuak adakos. Ngam inkasar mo matlat tangamin. Inalilaw nak. No kaano ang nagayatak manan. No sanak ko mga min alinaksid, gapoy ti ambisyon mo. Pangasim. Saan na day tatiwa gamita? Saan ta kuman napagsaritaan tinapalabas? Tanalpasan, agasawa kayo kini Samantha. Babae di pa nangasawam kini Samantha, hindi pa panaw ko, kahit asawa day ta. Saan matlaan nga natibkar, di pa nagayat ko kanya? Isumod lagam ng imbaga na idi kanyak, nga on responsibilidad ko kang kuana. Inusungsong batak. Ora dagan na pasama ka na kami. Ngam inkasar mo. Akayat nasawan. At napanagayat mo kan kuana. Pangasim. Maasyan ka kani Samantha. Kasama tayo pa kami di. Maasyan ka kan kuana. No isina. At nantuman ang problema, iti amana. Sige. Da kami tulad tantiag sarita. Rumbang. Ngumusan ka kuman, amakibiyang. Ay bagman, ta nakasarongkar ka dito yung balay, Samantha. Kumusta kayo ni kini Julio? Nagkuyog kayo kumaan ng pasya. Kakuyog kung tuwinton maminsan, Papa. Ado nga minti pa kakumikuman na. At nasalunsuda king kasamata. Saan ka di pa yan adlaw ni Julio ang masikog ka? Papa, Apay, saan ka ang makasao?
Amunan, Papa. Nakadlawan. Kapilitan ngayon pundong kenkwana. Kat, Kinapudno na. Dahil tatiga po na ngayon maya. Amo ni Julio, asaan nga iso ti amati si Kuko. kat, nagapa kayo? Iso nga da ka nito yung balay na nagsina kayo. Makaguran sa ni Julio kanya, iti panangawag ko kankwana. Di na kaya ta magibiyangak. Nga mababalaw na kadig at gayem ko ni Samantha. Sa bagay, dakkel ti baso ni Samantha. Painalilaw na ni Julio. Di na lang kaya't ti maipamain. Pinalagipak pa yan. Ngam saan ang nagpanunot? Saan na ang panunot nga awan ti palimod at ti maibutaktak? Kat. Anya ita ti banag na. Basol at talaga ni Samantha. Nimpangag na kumaydi. Saan nagproblema ita? Ay, dakdakkel ton ti problema na. Nagsina na. Oh, apa nagsubli ka, Julio? Ada ka din nalipatan? Kuno likli ka makasarita ni Samantha. Diyak na sangputan ti asawa kay balay. Saan ka no napan iti balay da Maribel? Ang mga no pinanawan na kon. Oh, amangan mat mo na paniti balay da. No napan iti ay. Ang mga no nagpulungan iti amana. Ket mabutin ka iti katugangan. Kas kalasan na lalaki. Ket ape ka di aday tati panunutem. Amangan mat mo na pan imiliw. Sarunwem kit di. Madamdaman don. Oh, di mo ibagang uminom ka manan. Amangan no mabaybay amon nagiti trabahom. Pangaasim, saan mo abaybayagan a resultan da ito a problema yung agasawa? Saan ko na sangputan iti balay ni Samantha? Gusto nga imayat dito, Papa. Amok, asaan na nagpakadaking ka? At na impudno na kanyak ba ipanggap kada kayo kagasama? Papa. Kat anya, tipanggap mo ita. Julio, Oh, nadlaw kaya ba ni Samantha, iti kanta? At anto sa bali pa nagsarita ta. pasensya ka. No sana ka nakapagpakadagan ka. Kuwangan. Samantha. Ay, Samantha, agawid kayon. Tarisutan niyo, ti problema yun. Ulita Julio. At tanto sa bali ang panagsarita. Pagyaman na ta pinadayawam ti awis ko, Julio. Inawis ka dito yung restaurant tablo saan ang manggag ni Samantha ti pagsalitaan. Ewan kaya, anya ti kayat mo naman ta. Oray, service salatan, Papa. Waiter! Talo a serbesa man ditoy. Saan akong ngagpalpalikaw pa'y. Anya ti aramidom ita. Tanadok tala managulbot king kanisabat. Masikugan sakbay ngayong kasat mo. Papa. Apay saan ka makasungbat, Julio? Ginagurak kan pinapanaw ko ni Samantha, hindi na amwak ang masikugan. Inkasarbog puta adda na pasama ka na kayo. Uy, Nagpasol ni Samantha king ka. Ngamnod ang ram. Sa baling asaritaan na ito. Day talaunay ti kabutbutan ko, Maribel. Agatap ang nagkita da papakan Julio. At amangan noan niya ti mapasamak, iti panagsarita da. Oray siya kat mariribukan akmat. Basol ko ti amin. No isinanak ni Julio. Amangan no ad-adamanan akaguranak ni Papa. Sa dino pa ita ti pagkamanga. Daytan ti bagbagak. Apay nga na di mo tinungpal ti bagak idi nga ibagam kini Julio. Amasiko ka sakbay ti panagkasari. Ita, anya ti kuna ni papango. Saan miya natutor ti nagsarita? Taa pag isumat adimtang ni Julio. Sa ita,
Awan ni Julio. Madanagan na. No niya ti mapasama kiti panagsarita da papakan Julio. Magkalmaam laan tarik na. Kasano ngagkalma ti Riknak Maribel? E dinto nga. Basol ko ti amin. Inulit ko pa lang ti panagbidot ko. Anya ti mapaspasama kiti biyag ko. Ti sikog ko ti at-ada pakariribuka. Kasi man. Anya ti agur-uray ang masakbayan na. Agkararag kalangan. Saan mo bukawan tinamnamam? Ikararag mo, asapay ko ma, tamaatol tumatlahang ni tabindot mo. Si Mang Putan ni Julio. Agtib-tibayo ako tan. Amo ka ni Maribel mananti kinasaritam. Ipagkadata pinagsarita nyo. Saan ka di? Margra, sa kanaklaan amang ipadamag. Ngay tilaksit ti pan nakaamom asaan asikat ti ama ti sikuko. Saan nak nga insina? Ngam amom ka din no anya tinagsaritaan mi kini papa? Nagatapak, nagkita kayo kini Papa. Kat nagbutengak iti mabalin ang mapasamak iti panagsarita yo. Nasakit tinakam ka. No apay nagulpot ka kanya. Julio, pakawanan na ko ma. Binalagan nak ni papa ano dangran ka. Ada ka no dakas ang mapasama kanya. Saan namin aday tati pananutam, Julio? Nasingpot mat iti kunak ni Samantha. Gagangay lang na panahinuyan tadi makil itinabak ng apamilya. Sus, tagbidot iti inayat na lalaki. Nagyaman na kadagiti patigmaan mo. Amamunak. Sana kadakas ka tao. Kinapuno na masyanak mo't lang kingkwana. Oh, amok mo ito na nakamalunag kirit na. Woo! Tisan ko masigurado ita. Noy ayat ang nakmatlaan. Yat ko na. Agdin din na kami akasagasawa. Ngam, Yat ko na, ba't pinakawan mo ni Samantha, Pards? Tangamin, no pinakawan mo. Linipat mo matan, tinagbasulan na kan ka. kasano ang malipatak. No adali pamanag na iti panagulbod na kanya. Kaya't mo asawan, inton maipas nga ni Samantha tisikog na. Saan mo nga ibilang nga anak? Pasol amin da ito'y ni Samantha. Inulbudan nak nga amana. Sa inalilaw na ni Julio. Ay, takal ti problema na ita. Ega ba, masyanak mo't laang kingkwan. Nagbutang ang nagpundo ni Julio. Ang mga nusaan na matuloy ti kasat. Asino mo't ngamin ti maag. Gamkas iti balaag ko ni Julio. Saan na agamdan at ang ral ni Samantha? Ay gaman, saan nang tamot nga aramitan da ita, tamasikok ni Samantha. Yak magawid, anti pa nagsangit ko. Agdenden na kami ngagpaiso kini Julio. Hanggang narinag, alimamisan kanya. Ang mga nosaan na pa'y analipatan ni Maribel. Katgatam latim marik na kanya. Nagyakla pang panunutan ti sikog ko. Kutalak kumantibiyag ko. Tap nagpatinggan ti panagsagsagaba. Ano ti? Dara, saan? Anya ti mapaspasamak king ka, Samantha? Naimbag ta si Mangputkan. Agpat pa dara. Sana mabali na maragrag ti sikog ko. Ay, ang namin tinakamit mo. Pangasimi ta rin ako may ti ospital. Diyak kaya ta maragrag ti sikog ko, Julio.
Kagapsut ako. Ah, Kat maulaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaya at magda makasarita kayo, Sir Bartolome. Agpaiso nagbidot ti gayam ko. Nagulbod kada kayo ni Samantha. Inalilaw na ni Julio. Nagpakpakaasi ak iti sigod akayan ayat ko. Nga awatan na kumanti kasasaan ni Samantha. No pinariknak asaan na akayat ang makibiyanga. Nakagura ka din ni Julio. Kaslakas dyan. Nalabit ka dapat saan na nagustuhan kababalin ti sigod akayan ayat na. Siyak ti nagbidot. Ngam sayan tayo ko na pagsaritaan day ta. Kaano ka di tinaudi apa nagsarita yo? Jakot malagip no anyang aldaw na jay Maribel. Nagkinaawatan dan samod laang. Nga marik na ni Samantha aling mamiisa ni Julio kang kwan. Kastagayam? Uray sinukar natin anak ko. Binalaagak ni Julio iti. Sa bali na sarita, ano iruruman kandang randa ni Samantha. Amo asaan na kay ayatan ti anak ko. Si kapay laang ti ay ayatan na. Inidip na ti cellphone na. Anya atalang ka ti panggap na. Apay ninawagan na. Sa palimat tanda kiti naudi ngayong bagbagana. Manya ka ding agpaiso ti karirik na itan ni Julio. Hawagak man kiti ni Samantha. Damagak no anya itan ti kasasaad tangag asawa. Saan ako na da ito? Saan ko amawat ti pan nakaragrag ti si Kuko? Nasa isaya at lakumat. Nanatayak mo din. Tala ka. Nakapsot ka pala. Inuad da ka sa mapasamakin ka. Makabaso lang kinito pa. Apayanas ka na mapasamak na ito eh. Nalabit. Naikari. Asan nga biyag ti anak pa. Anyo, di mo laamo no kasano ti kasaam ti marikriknag. Nalamit asaan nag-amaawatan. Awan anyaman na ti amin ken ka. Tasaan asika ti ama ti naragrag asikog ko. Mapaling ka di sa nagnapahaan ni tinataba na. Sana katak sa tao. Uray niya pa taramidem awanin ti mapaling. Pangasip. Saan mo kuma panunutan? Apakaragsak at pinapasamak iti sikog mo. At dati lagayan iti ospital ni Samantha. Kanam apay at ka diti magin inom ha? Dananan kan ti may sakabsat ko, ti magbambantay keng kuwana iti ospital. Sayang, tanaalis ang ti asawa. Agbarbartek ka, tanasakit tinakam mo. Pampanunutan ni Samantha naragsakak iti pan nakaragdag ti sikog na. So nga gininawak. Saan ko masarkad ang tiriknak? Kasla nagpalinak ang nalupoy. Ibagam doon niya ti may tulong ko, Pards. Tibagik ang mismo ti makatulong kanya. Sige, danggayan naklangin mo na. Awanan ti anak ko, Maribel. Naalis, anak. Nasakit launay tinakam ko. Iti napasamak, iti sikog ko. Oray nakapsutak. Inkarigatak, asungbatan, ti awag mo. Isumat na kayo, masaan ka maawagan, idi? Makipagrik na, Kahit ko nakatalang tibiyag ko. Ngam ti sikog ko, ti pinampanunot ko. Sa kasto'y tinapasamag iti anak ko. Natay kami lakuman nga gina. Samantha, saan mo mapanonood ti kasta? Saan ka mo dyan ang tilubong? Nalabit aga po iti nalabas sa panagpampanunot ko.
iti banagan ti relasyon mi kini Julio. Kalpasan na naduktanan na. Alino ko. Saan ko maarumban? Nga in-stress ko tibukod ko abagi. Taanak ko kumati pinampanunot ko. Basol ko. Saan mo panunutin ti kasta? Nalapit sa na may karingan, biyak ka anak mo. Nakapsot ka pala, nagpaipag ka. Baliwat ng totek sa Rita. Agyaman naklaunay kang kagayam. Nain ba, tanda ka pagtaklinag. No, amumla ko makulkulapan ti panunot ko. Ayan mo na, Julio. Talaga ka di asaan nakapatpat ka. Iha, apay nga awan ti magpanbantay ka. Nagawid ni Nanang. Adala na panan ni Betty. Kat ni Julio, iso kuma, ti madatngak ang magbantay ka. Iha. Pasensya kayo no sandak na sangpatan amang bambantay iti asawa. Nabarte kang mini-therapy, baba. Apay gabi na nagbartag ka. E din to nga adda dito yung ospital di Samantha. Wala kang mano na singpat ka. Pakawanan dak iti dahito na nabito takay. Di pa nagliway ko iti asawa. Saan ko maababalawan ni Julio, Papa? Kunak namat matulog ka. Agyaman naklaunay ken ka. Pakawanan ako ma. Siyak ti aking baso li kami. Naimbag ka, Julio. Talaga nga adong di nagbaliwam Samantha. Saan na si ka, dahil di anak ko. Rambang langag na ka na ko. Naskan nga aturak dagiti bitot ko, Papa. Sige, saan ako nagbayag? Ipatuloy mo at paimbag. Agad-alad ka. Ito mabalin mo ang tirukwar. Lukayat mo. Diya'y kailangan balay na. Talaang nga makasango ka ron, Han. Amok, anasingad kayo nga gayam kini Julio. Anya ka diti kaya tso amaamuan kanyak, sir. Nasaysayat ko man nung tigayam ko ti kasarita yo. Naskan nga da sa pali at tao makasarita. May panggap kini Julio. Ket si kadayta, Roldan. Nasing patigayam ko, balaksid ki ni Maribel. Awanan ti ammo ka sa bali ana inay iti biyag na. Aging gayta nga gasawadan kini Samantha. Laibaga na laki, dahil di may panggap, iti pan nakaduktal na. Asaan na nga ammo ti sikog ni Samantha. Gaganay laan na makaluksaw. Ngayon pagsaritaan tayo kadipay dayta. E din to ang naragragan ti sikog ni Samantha. Sika, di mangibagbagay ti dayta. Pagat atapang nakali. Ay, apay akin nasarita ka. Saan kayo kumamakagura kanyak, sir? Saan ka di at tinarigagayan nyo akasarita da? Takayat yung adama mo nyo kanyak. Amok, amay danon mong tuking kwa na dayta. Di pa nagsarita ta adwa. Nakaruwaran ito ospital ni Samantha, Maribel. Nakapsot pa lang ti kayo mo. Yung nagpilit nga gawin din. Saan ba yan ang ulit di pa nagsarita ni? Taurayag pa itinananay apa nagimbag na. Ngambri mo aramat gaya man ito ospital? Sapay ko ma. Kasaan mo apa nunutin apa nakibiyang ti panangawag ko ka. Amok, kahit mo lang ti makipagrik na. Maawatan ka. Amok nga awan ti mailimod ni Samantha kin ka. Masya na kan ko ana. Yaknam naman nagiti panunubok. Adimteng kada kami. Pampanunutan ni Samantha pakaragsak at ipan nakaragdag si kuna. Kanuray ni Papa. Diyak amuno niya ti pampanunutan na. May panggap kanya. No apay akin nasarita na ni Roldan. Anya? Amamunak, Maribel. Manipon nagsinata. Ni Samantha lang ti babaya din tagitibiyak ko.
Ket no pampanunutan ni Papa. Ngagsapsapulak iti sa bali a babae ti biyak ko. Dahil dati dakkel ang nagbidot na. Naimbagtam na karingkan. Ta makasalita ka pa isak bayar umarak. Ang mga nurabinton makasangputak. Kumusta ti Marikrik na? Saan ka madanagan kanya? Agyaman at launay kan kahulyo. Di mo liplipatan dag dumar ka dagiti akas mo. Kan pangasim. Saan mo adang dan ti bagim? Diyak ti makapasol ka ni Papang mo. Diyak manan malapdan dagiti luwak. Ulyo, ay ayatan ka. Mabalin ka di nga arakupon ka. Sige. Amok at di mo pa'y niliwliwag. Ipan nakapukaw. Sikog mo. Kalpasan kinapasama. Nukas pangarigan na uray na sakit. Saan ka mababalaw? No, makasirpat kanto iti sa bali, ababa. Saan mo kami napampanunutan nga isukat na kani Julio iti sa bali, babae? Isupay amang padagsan di tarik nam. Akmalpaliwa ka, Samantha. Aklo ni mo asan anay ka ring agbiag ti anak mo. Di mo pampanunutan na dangran tabagin. Saan ko ang magawitan tirik na? Kahit ko pumaakat, talang tibiyag ko hindi. Nam napanunod ko at nakarbunan nga agbiag ti anak ko. Sa kalpasan na. Talagamat! Ay, masurunakan ka. At adalang ang masaktan ka, ikararamidam. Nalabit nga dagapunan o apay ang nareglag ti sikog mo. Adda sa bali alubong ang nakaikaryan na. Pinagbalin ti Diyos nga anghel amang bantay kan mangliliwakan ka. Agyaman na, tanda ka amang patpatid ka rin itinag. Hey, aging gaita, may kawak pa ilang makangag itinaliday at timot mo. Malagit mo pa'y asyak ti agsangsangit iti? Ang gapukat agiti amin anapasan itibiyag ko. Apag bababawiyag. Iswa, nalok na tirik na. Maagkamot ngamin. Apingin limod mo masikog ka. Bagak lang arudan nga ibaga nga masikog ka sakbay nga kasal kayo, diawan ko mat problema. Ay, pakawanin mong tabagin babaan ti panang lipat mo kadagiti nagbidutam. Baro abbiag daytan para kan ka. Ay, ayato na ka ni Julio. No saan nagkaanapatid kan kwa na? Sininaan na ka kuman. Tsaka, sakbay arin mo. Kinitaw kong araw ko punak. Kasla tsak na rin natibara ti arakot na kanya. Ay, day takot nga min, sobra ka. O sige, panunutan ti bagim. Agpalain ka, agpaimbag ka. Day ti rumbang. Uy, Julio. Kape, alit mapaspasamak ka. Sa bala dito naman ti panunot mo Nanda niya pa ni sursurot anatag ko iti deraas iti panangigawid po ka. Hamang pampanunutan, akait kung tagpakamatay. Nay, alam pa lang ti agisam-gisam Ay, bayam, dumagas tanto nga ginam. Yak na naman nga dadiras iti kapuskulan dagiti kayo. Diras matgayam, nagmulang-linga mo. Naimbag ta, naghawid na. Sa pala, ada na kayo tata nagpuli-pula karasaan kan baklat kadagati dadakkalas nga. Ado pala gam dagiti atap nga ayop iti dayti apas ti kapampantayan. Tagasano, romyet akabakiran. Nagdadaktil dagiti kayo. Jak amuno ape nga interes sa magatangan dayto abantay. Ado ti duga na kayo. Kan mabalin pa'y amulaan iti nagduduma akayo ti dayti apas. Barang addan tumayat amang gatang. Nagrigat ti dalan. Asino kumamat nga iti mauyong amay at amang gatang. Noda na pinta sa dalan. Namnamaam, nga dapay nabati kadagiti drakkel. Injayak, ti panagyan mo jay balay. Kalpasan ang makarawar ka ito ospital. Iha. Papa, agyaman ang iti pa ng sarong karyo kanya. Kat no di ka ba't maurayan amang pasyal ka dyan?
Diyak namin rumrumuan. Gatag niya garod. Kanayon kalatan ang nakapupok iti kwarto. Kasanon no makapanunot ka, iti di nasaya. Saan kaya madanagan? Diyak to aramiden dayta. Binagbaga anak ni Maribel. Kan uray ni Julio. Amo na ano adadakas ang mapasama kanya. Kat makabasol ka na kayo. Amon gaya ba? Kumusta kayo nga rutan, nagkasama? Kanayon nga dalata pakakumikuman na. Nakaadayo da kano kiniroldan, taadda na panda kinita abantay agatangan na. Ita, tanaragrag ti sikog mo. Namnamaag ka na saysaya at ti panaglangan yung agkasama. Papa, O sige, saan ako nagbayag iya? Ibagam tulatan kini Julio ngay bayag. Pumasyar kayo nitong agasawa, ijibalay. diyak manan nagawitan dagiti luwag. Gapu iti day dinaudi nga imbaga ni Papa. Di na naman panunutan. Ang masakitan na. Abos tamarik na. Analam ni isa ni Julio kanya. Amo ka napatagkan ko na ti pagbiyagan mi. Ay nga, talaga amas sakitan na. No daduma. Pampanunut. Asaan na pa'y analipatan ni Maribel. Amok amasansan nga agsarita da. Kalat ang nagkabakaba. Aglam ng isa. Anya ti. Kaya tas pantay to'y marikritak. No, apay kami nakanayon ka nakapupok iti kwarto ta. Saan ka mo tapang na rumar? So nga ita nga da oras ko ang mangipasyarkin ka, ang pasyarta. Agyaman na, na ipapaayan na iti panawan. Marik na, apat-pat ganak gayam. Anya dit asasaw. Ang kasar ka pa'y kuma, saan ka ngayad? Pakawanan na. Mapukpuka mo sa hangat yung tipanagtalat mo, istamat kanya kasawa. Iti na pa sa tipapananda. Sige. Apay, ano ti makaspasama ka? Kalat mo ito niya. Agulawag. Mabit lang, kumbat ka kanya. Amangan nga matalim mo daw ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nimbag na nakakot ka na. Kumusta ni Barikrik na? Nakapsutag. Anya ti ko na ti doktor. Anya ka na ti sakit ko. Samantha. Apay nagsinay ka. Sana ka nagbidlo ti atap ko. Saan ka di? Adan na nagsanasakit ko. At dandan niya kung matay. Saan kang panunot iti sa pali? Pakiredam din ka mo. Sige. Ituloy mo tagin na. Tatno daras ang mapasublim tinananay pigsa. Julio, kumusta ni Samantha? Ah, Anya nga na talaga tinapasama kay Kuan. Papa, agyaman na. Nasinarong karandak dito ospital. Inyawag ni Julio ngay taray na ka dito ospital. Kung ako anya tinapasamak mo. Kung ti doktor, anang ato ka no ti presyon ti dara na, papa. Alya, Awan ka no ti rumbang nga pagdanakan tayo ti kasasar na. Kasapulan na lang kina na. Ada na kitin resita na, tumaran na. Katagtalinad pa'y lang dito ospital. Papa, ulitok nagpakawan ka dagiti basol ko kada kayo. Nukas pangarigan, tadakas tigasit ko. Kaya't ko anat tali na ay tinagam ko. Kan kararwak asumaklang kinahap, Diyos. iha, saan ka kumangag sa iti kasta? Ayon gaya, kanyang oras nga addaman ng ti doktor, anang taming kini Samantha, Julio. Sakman ti makisarita, kitwan.
San ka ngagsangit? Ang mga no niya ti daka sa mapasamak kan ka, kabayatan ti kaadam di ta hospital. Diyak lang malapdan tirik na. Amo ay pagarok ni Julio at tadagsinukunan. Kampasan, ala-alisa na. Nilamnaman na lakit di, yamadaan kami ti bukod mi nga na. Samanta, nalapit asaan pa'y apanawenday ta. Kapo iti kasasaan ko. Diyak mabalintag si ko. Tama nga no dahil ito iti pagkataya. No dahil ito iti naikariya kasasaan ko tapno mawaya-wayaan. Makasarap ni Julio ti at adamang ipatagkan ko. Ay na, anya ka di ta sa asawa mon. Ay wan gayam. Ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. Gusto man na ba nagsangsangit mo? Kamaudyanan na. Matungpal tumutlaangan ti arapaap ko ang makapani di Canada. Kablaawan ka. Matungpal matlangan tinabayagan nga arapaawan. Oh, saan ka kadian naragsak para kanya? Saan man? Makaparagsak timbagan. Kan... Nasayaan. Tamaragpat mo, tira pa ako. O aday ta, naipigsak lang aro dun tinagkatawa. Among friend, agawid ak iti mabiit. Katsakbay ang mapanak iti Canada. Dita lugar tayo nga agrobwata. Kapo taban bantayan ni nanang mo, kanti kabsat mo abalasa ang ospital ni Samantha. Pinayaban ka, tapno dito'y balay ng agsarita ta, Julio. Anya ka diti bagayo kanyak, Papa. May panggap, iti kasasaan ni Samantha. Amok, ada saan nyo nagkinaawatan. Kapo, ti pan nakaduktal mo. Alinuko na ka, ti anak ko. Papa, Ampong ko laang ni Samantha. Kinagurak ka po iti kinasuker na. Kininlaksin ko pa. Pinagtalaw ko iti palay. Ngam na ameris ko asaan arumpang apapasak. Masyanak iti kasasaan na. uray siya. Masyalakin ko na, Papa. Saan laang nga asi iti kasapulan ni Samantha. Ipatid mo, gapo ta asawa. Saan mo ko maapasakitaan tapno di kumaro ti kasasaan na. Ken saan ko maaday to iti gapunan. Nga agsapul ka iti sabali a babae. Oras kaya man na pa nagtumar mo iti agas mo. Saan mo aliwliwain tagtumar? At nagtuloy tinasaya ang kasasaan mo. Nagkariak kinipapahasan ka baybayan. Kaano arumarang dito ospital? Matagtagan ako. Nasayad matunti pa nagritnak iti bagay. Kasaritak to ti doktor. Nung mabalin mo ti rumara. Oh, dagiti ti agas ato maram. Dahil ti tanom. Agiaman at launay iti panawas asikasong kanya. Pagribangak dita. Nasawa. Ngamno adda na patag-apapanan. Uray ta addamot dananang. Kanti kapsat mo. Wan gayam. Adda ipadamag ko ken ka. Idi imawag ni Maribel. Kat impakaam muna. Ang naaprobaranon dagiti papeles na amapan Canada. Matungpalan ti arapahap na. Nabayagan dayta nga arapahap na. Kat maragsakan ak para ken kwa na. Agawid ka no pa'y dito eh. Ta dito ti pagrubuatan na. Ama pa ni Jay. Agkita kami pa'y laang. Tadyak among no niya ti pagpatenggaan ti piyak ko. Dahita man ti pagbagam. Sana kahit ni papang dadaka sa mapasamakin ka. Isa kinasarita na naimbag. Kinasarita na ti doktor. Normal mo ti kasasad mo. Panagrik na ngamin. Adda pa'y sabali sakit ko. Hindi ka diti marikrik nam. Ibagata iti doktor dayta. Tapno maasikaso na ka. Pare,
Kakalwargaya man iti ospital ni Samantha. Nalabsak iti na minsan, kat at-adapin mo daw, limok magpay. Ipik ko siguro dahil dati tumtabaran ng agas kan vitamins na. Anya nga luti barbarta ka, pare. Pinagkarinak ni Papa. Yung saan ko amaliklikan di makupay. Gapoy ti ka sa sati asawa ka. Amangan no saan kami amadaan iti anak. Anya nga minti ko na ti doktor. Imbalag ti doktora na pagkat ti panagsikog na. No pa'y normal ang depresyon ti dara na. At amangan, high blood, sikog. Di mo mat mabalin ti mangsikog iti sa bali. Tamasaktan laki din ni Samantha. Amangan no dayta, ti pakapanunutan na, amang dangran iti bagina. Kagura naklakid din ni papano mapasamang deta. Saan ka mapakawan? Kat amamo na krudan. Saan ko akabailan nga ramitin deta? Kaano lang day pa nagsarita ta nga agawid ka? Kat nihadakan? Siyempre. Imaya ka dagos. Tapno iyag ko dagiti pasarabok ken ka. Oray bakbak nang kangang iti siya. Si Kamat. Gagangay tiyang kayong day ta. Oh. Ne, apay kasta ti panangkitang kanya? Among friend. Adda nga may napimbintas ka. Bagay mo itanti kinalukmag mo. Dagiti siguro tong tumarak a vitamina tinang palukmag kanya. Madanagan marud ka amangan no. Amangan no? Sana ka nagsikog. Nalipatak, ajak gayam mabalin tagsikog, friend. Ay na. Nakaragragsak ta itay. Sa itag ka la at alimiday ka? Saan man natila adanot ditang ang panunutom? Nasurok pa'y la ang makabulan. Sakbay nga agluwasak amapan iji Canada. Ay, nagbiit alumabas titawan kan aldaw. Siyempre. Iha! Kagayam sa nga ilim. Papa, saan yung kadi amalasin ni Maribel? Nakapimpintas matlaon na yan, no? Puno na ita. Nakawit kagayam. Kaano lang nga nagsubli ka dyan Hong Kong sana yan? Papa, mapanyaminan ijay Canada. Diyak ko makayat. Makipagkita ken ka. Tama nga numaamuan da ito'y ni Samantha. Diyak kaya't masaktan ti kayam ko. Ken dakdakas manan. Numaamuan da ito'y ni Sir Bartolome. Abay ngamin. Uray agasawa kamin. Nakatalimang kalat na di puso. At dalat tati sa amin di parokong ko. Kinamaagday ta nga ibagbagam. Amum asan kan ngay ayadan. Dakkalabasol day ta marikrik nam. San ka kadiya makonsensya? Amum nga adda sakit tiya sawam. Amum no apayakim mayakayakan ka. Gapuday ta ka ni Samantha. Kaya't kung agsarita ta, sakbay nga agsubli ak ijay Canada. Napatag kanyak ni Samantha. Dayta ayat na marikrik ng kanyak. Pangasin. Ipaay mo lang ang yan kini Samantha. Rumbang laang nga ipatag mo tiya sawa. Apay ang nagringkan? Rabi pa'y laan. Hala, malaminak. Mabaling ka di nga araw ko panak. Sige. Ateta. Kailiw ko tinabarang arakot mo. Madlaw ko ang kaslalit pagpilikan ti mga arakot kanya. Amangan no saan taman na malaptan trik nata. Sana mapaling nagsikog ka. Sige, no saan nakakayat nga arakopan. No mailiw ka amadan iti anak. Saan ka pawilan? Ano niya? Anya ka iti pampanunutem. Saan ko akabalang nga ramidin dayta? Diyak maaramid ti manglipot keng ka. Ano nga nirimor amin
panagkapsot ko. Kan maulawak. Wah, ikarigatak timag ng agturong ito. Apay. Apay nga aputong tirusok ma. Nakaluslusyaw ka. Madiyan talaga. Mabit lang. Sarapan ka. Tignan ka. Masapol nga ipakita kay ti doktor. Nakapsot ako niyo. Naragsakan. Kamaudyanan na. Maadaan tang tumatlangan iti anak. Ngam amom asa na mabalin. Napagkati pa nagsikog mo. Amok. At tarigagayam lao na iti madaan iti anak. Uray day tulaang. Maisupapak ko. Iti kinaimbag mo kanya. Narinak. Nukasan mo. Naimpatag na. Uray amom asan asikati mo na alalaki iti biyang ko. Dengganak. Diya ka ti makabasol kini papa. Di na kayat nga dadakas sa mapasamak kang ka. Nibili ti doktor, ang masapol ang maraglag di sigog mo. Masapol siguro. Ure may sa apasol. Saan? Diya pa manugot. Anya ti klasin nga ama. Takabaula makatan ng tibiyag tibukod mo adara kan lasag. Di ka di makonsensya. At nakarbangan na nga agbiyagan. Dakal abasol iti Diyos. Amok. Nga mundo na itati paka-espalong tibiyag mo. Aramida ka. Pangasim. Amok apat-pat yan na. Gamnunas ka nga ipustak tibiyag ko para ilang iti anak ta. Sige. Aginanakan. Baliwan tanto tagsarita. Kaya't ko, mairwar nagmatlaan dito ospital. Gam nakapsot ka pa ilahan. San mo pa'y akabalan? Naimbag ta saan ka pa yan nakapan ni Jikalan tak Maribel. Nasingid kayo kini Samantha. Kahit ang mga lusika titinggad na. Agpakpakaasiya ka kasarita di anak ko. Tapno manugot amaragrag ti sikog na. Amoy, sir. Agsangit idi kinasarita. Nasaan ko mahan na igawid ni Julio? Ang mga nagwalwala. Ay, napatpatag tibiyag ti anak ko, Maribel. Ngamtisikog na. Apay ngamin asaan ta. Analaptan tirik nata. Sir, talaga akayat ni Samantha ti agsikog. Kat nakasagana ang mga sakripisyo iti bukod na abyan. O pare, ano ka diti mapaspasamakin ka? Babalawon na ni papa. Saan ko akayat matay ti asawa ka? Isa man tamat namin. Mabait lang. Mapupukaw mo ti panangtarad mo iti bagim. Napukaw mo sa apayin ti panagdalak mo iti Diyos. Masaom day tatasan na si kati masiklan. Agkalma ka kumabare. Pasambangam ti Rignam. Tapno makapanunot ka anay bat. Dakalan ti tiyang ko. Marigatan akong nagaram. Pasari agsikal ti tiyang ko. Gumanat san ti anak ta makarwar. Samantha. Oh, kapay akas ta tilangan. Agad pay asika ti madanagan. Agpadpada kayo laki ni papa. Danggamat kumati ibaga ti doktor. Idi naudi nagpa-check up. Normal ti darak. Ngayon po na ti doktor. At na posibilidad na ang umati ti presyon ti daram. Nung anya man ti agur-uray agasat ko. Agbiag lakit di ti anak na. Alyo, kalat anak sikal ti tiyang ko. Anay ko.
Agyaman na nakapulot ka na. Kumusta ti mariklik na? Nakapsutak pa ilaan. Ngam panagrignak. Nananay ako na babae. Agyaman tayo launay, iti hapo. Wan, si Bibiyagak. Umang-angasak akasarsarita. Samanta, ay ayatan ka. Ito yan, ti anak yo. Nalungto malalaga. Lalaki, doon mo ng anak yo. Kahit kung arak ko po, kan ubaan ti anak ko. At warigat ko kan ka, baby. Impustak tibiyag ko kan ka. Iha, dakil launay ayaman ko kini Apo Diyos. Dayawag ti kinatibkar tinakap mo. Iha. Intalak ko iti Diyos ti amin. Iti kinaado ti baso ko kada kayo. Tinarigagayak. Ti makaibati iti pakalaglagi pa nyo kanya. Ngam na ikari. Anasilpuan ti biyag ko. Tap na mapadakal ti anak ko anasayaat. Kad maituloy mi kini Julio. Ti agpin na.